Šukar alen amenca ane nevi pengiri dzija. Ani Kosova arakhlola vaš vizita komisioneri Evropako vaš o pučipe bukljaripasko taj kojšuno ledipe Oliver Varhelyi, ov arakhlola e Kosovake presidente te šerune ministre. O Varhelyi phiravgja bešipe Kosovake presidenta Vjosa Osmani numaj palo akava adikerde konferenca jekhuni vaš o medije. E Kosovaki presidenta Osmani ani konferencija e medijengi vakergja kaj si tano obligime ano dromipe e dženipesko ani Evropaki Unija. Oj kergja pe džanipe vaš o phikuipe kotar o 6,5 milioni euro, a žutipe kotar Evropaki Unija vaš o vastipe e krisesko. Prekalate krisi nane to prioriteti jekhuno ano lil numaj vaš o Kosovaki institucije, numaj sine vaš o sa dizune thaj olake sar presidenta. O Varhelyi palo bešipe vakergja kaj Kosova mangla pe te marel pe seriozune e korupcija thaj organizime krimea thaj kaj e Kosova desisingja poro drom vaš te ovel dženo ani Evropaki Unija. Ani konferenca vaš o medije o Varhelyi vakergja kaj ano bešipe vakerde vaš o mahatnipe reformengo, numaj vakergja kaj e Kosova mangla pe te phiravel reforma ani umale hakeski. Evropako komisioneri ka vizitinel ini Evropako kher ani Vrdloriguni Mitrovica. Neve šerune Vrdlorigune komunengo ano Zubin Potok, Izmir Zećiri, Zvečanesko Ilir Peci, Sarini Ljuzim Hetimi, Leposavić dende lafi sar šerune. Palo DIP lafesko vodingja angloasambleistija kaj te oven ano respodimo niveli vaš te pašaren dizunenge kotar o Zubin Potok bizo dajek ulavipe ano sa servisipja. Izmir Zećiri dengja lafi sar nevo šeruno ano Zubin Potok. Ceremonija kerdili ano lokaluno ofisi vaš o komunitetija thaj inaripe. Dava lafi kaj ka kerav sa obligipja thaj ka phiravav kompetenca sar šeruno e komunako Zubin Potok, e pakjavipe ano biriguno dromipe godžaljipea, thaj e phandlipea e krisesko ano dromipe, kaj te sigurinav kondicije vaš o jekh tromalo dživdipe vaš o sa. Si to DIP lafesko kotar o Zećiri anglo godi dejutno e komunake. Ko maškar vakti ini ano boletin dengja lafi o šeruno e Zvečanesko Ilir Peci. Ov angloasambleistija vakergja kaj ka kerel pere obligipja ano dromipe biriguno, thaj te sigurinel kondicija vaš o tromalo dživdipe vaš o sa dizune, bizo ulavipe. DIP lafiengo kerde ini o asambleistija akale komunako. DIP lafesko avdive ovela ini kotar o šeruno e Leposavićeske komunako Ljulzim Hetimi. Thanesko šeruno ministri Aljbin Kurti anavingja Radojica Radomirović talo šeruno ministri vaš o komunitetija thaj inaripe. Akale ovipea o bahtakergja e Radomiroviće vaš o obligipe thaj mangla oleske suksesija ano pheripe pere obligipiengo, vakergjola ano pendžaripe e šerune ministreske ofisesko. Ko maškar vakti trujelo dive, šeruno ministri tromalingja kotar o obligipe talo ministre vaš o komunitetija thaj inaripe Gazmen Salijević. Avdive ani seanca e Kosovake sombešipesko sine akušipe maškar e pozita te opozita vaš e buti e ministrako Rozeta Hajdari. Ani seanca e Kosovake sombešipesko ofiserja e Kosovake Demokratikune Partijako propozinde jekh rezolucija vaš e situacija ani ministrija e industrijaki, kompanijengi thaj trego. Kote prekalo Ferat Šalja, menadžipe akale digasteresko kotar e ministra Rozeta Hajdari, phiravdili e skandaljencar thaj atestipea. Numaj šeruni e parlamentarune grupako kotar o Vetëvendosje Mimoza Kusari Lilja, ljepargja pere suksesija. Ano romano dhanipe Khardo Terzi Mahala ano Prizren si dešrde lačharipe elektrikune energijake rafinako. E rafine kablenca si te khuvel tali phuv vaš te lokjargjol o vastipe energijako. Phanglo akava vakerela o Sulejman Elšani. Akana si o lafi vaš o elektrikune kabalja, dive ano komunako khera dikergjola jekh kedipe maškari Prizrenoski komuna, thaj o centraluno niveli e KEDS-esko, kova lela pe elektrikuna energija, vaš te lel pe džanipe o problemija kola si ani Prizrenoski komuna vaš e elektrikuni energija, thaj o kabalja kova dena, kerna problemi ano buderi thana e mahalenge, a maškar olende si ini e romani mahala, e terzi mahala, kova sasavipeja si tano jekh baro problemi kova dela e mahalake, vaš de Devla te na ovel da jekh našukaripe ani mahala, amen mučingjova kaj o kabalja e elektrikuna energijake, o kabloviko thaj o telefoni, te šaj resa te čhiva tali phuv sar ano javer mahale kaj ule ani Prizrenoski komuna. Odola si ano Tususi thaj ani jini mahala kova ule o kabalja si tano tali phuv. Pakjava kaj ini e Prizrenoski komuna, o ofisi vaš o servisija e dizutnenge kova si te anol respodipe, kaj akala bukja te startinen ini ani mahala e Romengi ano Nusret Searsoj, khardi terzi mahala. Ba, kana sijam ani mahala Nusret Searsoj, tumen si tu ani tavolina jekh projekti. So mutavela odote, so dengjan tumen e komuna baš akava hem kova ka ovel ažutipe baš kola ka den o, ko ka ovel, ko ka del o budžeti baš akava buti so ka keren. Sar si pe hartipe projektesko, hartipe projektesko kergja o politikuno subjekti LPRK, beraber e rajo Husni Čuljandžiju, kova si tano jekh dženo kova lela kan ano akala buti keripja vaš infrastruktura. Odote dikhljam kaj si buderi buti keripja, kaj mangela pe te oven ani terzi mahala. Odote si ini o Blerim Avdo, kova lela pe akala bukja, beraber kotar o Furkan Ago, a o projekti si dendo vaš keripe, vaš o hartipe projektesko, kotar o deputeti Erdžan Galjuši, feri so ov dikhlja kaj o problemi arakhlola ani akaja mahala e elektrikuna energija. A pena ki pe maj mahatne divune nevipja kotar e lumja. Ukrajinako phudesko garavipe muklja 36 dronja, kola muklile kotar e Rusija trujal e rat ano buderi dizja, astarindo o Kijev, vakerde ukrajinake autoritetja pe šojuno dive. Na sine jekh loki rat. Dži kana o na amala phiravena te terorizinen e Ukrajina, ov vastinela 36 atakoske dronja. Ni jekh olendar na resla objektivi, vakergja o presidenti Volodimir Zelenski ani jekh deklarata. Kijev sine theme masivune atakengo prekalo šefi e šerune dizake garavipesko. Na amala phiravna phiravde atakja jekh palo javer e intervaliencar maškaro grupe e atakenge dronjencar. Guvernatori e Floridako Ron DeSantis prekal jekh video anglo pendžargja republikanisko nominipe vašo presidenti e beršesko 2024. DeSantis kergja poro pendžaripe ano jekh video anglo so te ovel jekh khuno e šerune personea Twitter Elon Musk ani platforma. Khuvipe e Floridaki guvernatoresko ani republikanjuni gara adikela jekh arakhipe oleske diskutime aljatjencar, eks presidenti Donald Trump vašo parno kher. Sar si pe meteorologija, avdivuno samaj ano maj baro kotor e divesko sine ververutno samaj, kote o diveski temperatura resle dži pe 19 Celzijusja. Numa ini tahara džukergjola te ovel ververutno samaj e harne bršineske peripea, kote diveski temperatura ka resel dži pe 21 Celzijusi. Akava sine sa so gatisargjam vaš nevipjenge edicija pe romani čhipe nakipe, ačhoven amare publikune serviseske programjenca.